Hi guys, I'm back to the prank. Welcome back to my channel. Kembali lagi di channel Atar 16 bro. Sekarang kita mau bikin prank baru lagi, yaitu nembak orang pakai pistol mainan ini. Yaitu nanti kita fire, door, dan kita akan nambahkan ekspresinya guys. Dan di sini saya sudah bersama Kakar, kolaborasi lagi guys, kolab kedua yang ada di belakang kamera. Jangan lupa subscribe Kakar juga, dan tentunya jangan lupa subscribe channelnya Atar 16. Like, share, and comment guys. Oke guys, mau lihat keseruannya? Let's go. Fire. No. Fire. Door. Door. Fire. Oh. Door. Shh. Fire. Door. Fire. Door. Enggak, aku gagal jadi polisi jadi. Door. Fire. Bro, door. Fire. Door. No. Door. Fire. Door. Fire. Door. Mati pak. Door. Fire. Door. Fire. Door. Fire. Door. Fire. Fire. Door. Fire. All fire. Fire. Door. No. Fire. Door. Hey. Door. Oke guys, segitu aja kegokilan dan keseruan di video kali ini. Jangan lupa subscribe guys. Saya akan memberikan sesuatu yang lebih menghibur dan lebih gokil dari sekarang guys. Itu janji saya untuk kalian dan untuk menghibur kalian.
Dan tentunya kalian juga harus subscribe, like, share terus ke sosmed kalian dan komen di bawah. Dan di belakang saya ada kameramen Konten Kakak, jangan lupa juga subscribe channelnya dia dan follow Instagramnya dia, Konten Kakak, dan Instagramnya saya Antar 16.